Nie obawiaj się, ptaszyno. Jestem dżentelmenem. Babciu! Babciu! Dlaczego tak krzyczysz? Sądzisz, że głucha jestem? Krzyżówkę rozwiązuję jak nie widzisz. Zamiast tak wrzeszczeć, powiedz mi lepiej. Drapieżne zwierzę na 4 litery. Staliśmy się celem ataku jakiegoś szaleńca! Nie słyszałeś telefonu? Nie. Kto dzwonił słoneczko? Jakiś facet, który nazwał mnie ptaszyną! Pytał o jakieś ogłoszenie. Ogłoszenie? Ogłoszenie? No przesuń się no. Aktualne, aktualne. Jestem wybredna. Nie wiem, czy pan się nada. No. Niegrzeczny chłopiec. Korsykanin. Znakomicie. Jak najprędzej. Papatki. O mój ten gościu. O, synu, podaj no mi prędziutko moją laskę. Ja się schylać nie mogę. No, dziękuję. I no, zwołaj mi tutaj prędziutko rodzinę moją, bo muszę wam coś oznajmić. Obiad wszyscy! Jestem tu. Nie trzeba to... A ty cicho! No tak krzyczy. Słuchajcie, posłuchaj, cicho Tamelka! No to ile można grać? Nas tu uszy może już od tego bolą. Czy do jakiejś filharmonii, czy gdzieś indziej? Babcia wyluzuje. O, dziewczynko, nie chciałabyś mnie wyluzować. No, więc posłuchajcie, ale może wnusiu przestaniesz czytać tą gazetę, a wy może pochowacie, moje drogie, te komóreczki, kiedy kochana babunia do was mówi, no. Tak. Mam zamiar nawiązać romans z pewnym uroczym Korsykaninem. Jak się lepiej poznamy i przypadniemy sobie do gustu, to może zamieszkamy razem. Mało, przecież tak w twoim wieku grozi ci wylew. Może zostać sparaliżowana. A ty myślisz o głupotach? I bardzo dobrze, Zdzisiu. Kobieta, mój drogi, powinna do końca walczyć z tym szowinistycznym paradygmatem, który narzuca jej tacy samcy bez wyobraźni jak ty. Właśnie. Bardzo dobrze, Halina. Zresztą ty, syneczku, to ty w kwestii mojej przyszłości nie masz nic do gadania. Nic. A zresztą Antoś zaraz tutaj będzie. O, pójdę po niego. Zaraz będzie. A toż. Ojej, no śmiechu. O, to on. To on? Dobra. Wszyscy. Raz, dwa. Raz, dwa. No nie posprzątali. Oto mój Antoni. Bonjour. Здравствуйте. Dzień dobry. Jo. Cicho. Zapraszam na poczęstunek. No widzisz, Antosiu, taka sobie rodzina, no. Pięknie. No dziękuję, no.
pięknemu, we wszystkim ładnie, tak? No dziękuję, dziękuję. No, o, super, super. Może winka? Nie dziękuję już. Widzisz? Tak. Widzę. Antoni, może opowiesz nam coś o sobie? Jak znalazłeś się w Korsyce? Wyjechałem z Polski jako mały chłopiec. Tam się wychowałem. Kupiłem na Korsyce kawę w ziemi i otworzyłem tę tłocznię. Sprzedałem ją pewnemu francuskiemu koncernowi i wróciłem do ojczyzny. Teraz dopiero mam czas, aby założyć rodzinę. No właśnie, moi drodzy, musimy wam coś oznajmić. Bierzemy ślub! Już za tydzień. Za chwilę przyjdzie tutaj pani z Urzędu Stanu Cywilnego. No, żeby zapisać nas na listę, tak? No, otworzyłem już. Dobrze, dobrze. I co? Niezłe ciacho sobie wyrwałam, nie? No, dziękuję. No, może chodźmy na kanapę. Nie? Pani pozwoli. Dzień dobry, dzień dobry. Kto bierze się? Przypominam, że w przypadku nieletnich potrzebna jest zgoda sądu. Ale nie. To chodzi o nas. Nie chcę niczego sugerować, ale czy jest sens robić zamieszanie w takim wieku? Chodzie, latko. Jeszcze nie jednego mógłbym cię nauczyć. Bez urazy. No dobrze. Proszę więc udzielić odpowiedzi na kilka pytań. Rok urodzenia. 1930. Przepraszam, ja nie słyszałam. No, ty wredna. 1900. Tak? 35, tak? Tak. Tak, dobrze. 1948. Aha. Dobrze. Miejsce urodzenia. Ozorków. No, dobrze. Tłustomos. Ciebie pan smartł jednak. Więc jakie nazwisko będą nosić dzieci? Dzieci? No, wie pani, no nie myśleliśmy o tym jeszcze. Chcemy jeszcze trochę poszaleć. Nie wiem, zanotować? Jak pani chce. Na kiedy planują Państwo ślub? 17 czerwca. Za tydzień. Ależ drogi panie, najbliższy termin dopiero we wrześniu. No nie do rzeczy. Nie ma pani Boga w sercu? Przecież tym ludziom trzeba wyświadczyć ostatnią przysługę. Oni mogą nie dożyć do września. Cicho, cicho. Dobrze, chłopak gada. Ależ no, drogi panie, no co ja mogę, no? Zgoda, wpisuję Państwa. Jest, no po prostu super. No, dziękuję. No 16. Widzę. Do widzenia. No do widzenia. widzenia. Babciu. Dobrze zagrałem? Super wnusiu, no. No mój wnuk, no. Ja już będę szedł też. No skoro musisz. Spokojnie, reszta po ślubie. Do widzenia. Och, to Agata. To moja dziewczyna. Pamiętacie wam? Mówiłem wam o tym. Kolację. Na pewno chcesz tam iść? No jasne. No bo jak mnie to wiesz, możemy się gdzieś przejść. Rudzino, daj spokój. Posiedzimy, pogadamy, będzie miło. Zobaczysz. Czy będzie miło, to się jeszcze okaże. To co, idziemy? Dobra, chodź.
Dzień dobry. No, w sumie, wnusiu, jak na ciebie to ta dziewczyna jest ładna. No nie ma za co.